Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam, Pak. Perkenalkan, saya Muhammad Isamuddin dari Universitas Negara Ikim. Ini mengecek kondisi Ibu. Iya, Pak. Jadi Ibu ini apa? Tenggorokan saya sakit, Pak. Hidung saya tersumbat. Hidung saya keluar terus. Oh, berarti saya izin tensi ya Bu. Iya, Pak. Hasil. Jadi tekanan darah Ibu itu 120/60. Oh iya, Pak. Tinggi. Iya, Pak. Sama kalau batunya itu jangan itu. Iya, Pak. Oh iya, Pak. Terima kasih. Sampai sini. Ya, Pak. Terima kasih. Jadi kalau pagi itu hangat dulu, sama kalau bisa mandinya pakai air hangat ya. Terima kasih. Pagi itu ya Bu. Ya, Pak. Terima kasih, Pak. Ya.